Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajjitānaṃ sabbaverabhibhāvānaṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ dīnaṃ parāyaṇaṃ kareyya. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinodanañca sabbapātuvihārāya etha ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajjitānaṃ sabbaverabhibhāvānaṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ dīnaṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinodanañca pātuvihārāya yassa yasmato khamati. Imassa ārāmassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa dīnassa parāyaṇassa karaṇaṃ sotuṃ nassa yassa nekkhamati so bhāseyya. Dutiyampi itthattāhaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajjitānaṃ sabbaverabhibhāvānaṃ ānubhāvena anantarikaṃ parittaṃ dānaṃ dīnaṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinodanañca pātuvihārāya yassa yasmato khamati. Imassa ārāmassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa dīnassa parāyaṇassa karaṇaṃ sotuṃ nassa yassa nekkhamati so bhāseyya. Dutiyampi itthattāhaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajjitānaṃ sabbaverabhibhāvānaṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ dīnaṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinodanañca pātuvihārāya yassa yasmato khamati. Imassa ārāmassa Sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa dīlassa parāyaṇassa karaṇaṃ. So suṇātha yassa nekkhammaṇi so sāseyya. Kato sandhina ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyiko paritto dāno lābhino parāyaṇo khammati. Saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Kato sandhina ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyiko paritto dāno dīno parāyaṇo khammati. Saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Kato sandhina ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyiko paritto dāno dīno parāyaṇo khammati. Saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi.